Selamat pagi, Pak Yosep dan teman-teman semuanya. Pada kesempatan kali ini, kami akan mempresentasikan hasil kerja kami mengenai penyalahgunaan obat batuk, yaitu dextromethorphan. Ini merupakan nama kelompok kami. Pendahuluan. Dextromethorphan adalah salah satu obat batuk yang banyak dijual di pasaran. Namun, keberadaan obat ini justru menimbulkan keresahan di masyarakat, khususnya di bidang pendidikan yaitu orang tua siswa. Obat ini banyak disalahgunakan oleh anak-anak usia remaja sampai perguruan tinggi. Tujuan dari penyalahgunaan obat ini yaitu untuk menghilangkan stres. Penggunaan obat ini dengan dosis yang berlebihan dapat memberikan efek euforia, rasa tenang, halusinasi, penglihatan, dan pendengaran. Selain itu, jika dikombinasikan dengan minuman beralkohol, dapat memberikan efek meningkatkan kepercayaan diri, merasa senang, tidak memiliki beban dan pikiran yang melayang-layang. Dextromethorphan banyak dijual dalam bentuk sirup, kapsul, dan lozenges. Selanjutnya, di Jawa Timur, kasus penyalahgunaan obat jenis dextromethorphan yang berhasil ditangani oleh Polda pada tahun 2004 sebanyak 94 kasus, dengan jumlah tersangka sebanyak 135 orang. Pada tahun 2005, diungkap sebanyak 263 kasus dengan jumlah tersangka sebanyak 348 orang. Dan pada tahun 2006 dapat diungkap sebanyak 394 kasus dengan jumlah tersangka sebanyak 602 orang. Hal ini sesuai dengan laporan AAPCC yang menyatakan bahwa sejak tahun 2000 terjadi peningkatan kasus penyalahgunaan dextromethorphan, serta telah tercatat dalam ISO Indonesia terdapat 77 merek obat yang mengandung dextromethorphan yang sering disalahgunakan karena pada dosis besar akan menyebabkan efek euforia, halusinasi penglihatan maupun pendengaran, dan dapat menghasilkan distorsi dari bidang visual, pemisahan perasaan. Selain itu, berdasarkan salah satu penelitian yang dilakukan oleh Rusmawati pada tahun 2016 terhadap 116 remaja responden di desa Kudengrejo, Muncar, Banyuwangi, ditemukan bahwa 69 responden, yaitu sebanyak 61 orang, pada usia 18 sampai 25 tahun menyalahgunakan obat dextromethorphan. Dan 45 responden, yaitu sebanyak 40 orang, yang menyalahgunakan obat batuk ini berpendidikan SMA. Selanjutnya, faktor penyebab penyalahgunaan dextromethorphan dari sisi internal. Yang pertama, rasa ingin tahu dan keinginan untuk mencoba. Remaja merupakan masa di mana rasa ingin tahu akan hal baru itu sangat besar dan menggebu-gebu. Seperti halnya dalam mencoba dextromethorphan, yang awalnya hanya ingin tahu bagaimana rasanya, pada akhirnya akan terpancing untuk menggunakannya hingga berakibat pada ketergantungan. Yang kedua, kepribadian. Kepribadian yang lemah mengakibatkan remaja tidak mempunyai sifat dan sikap yang tegas dalam bertindak, sehingga akan sangat mudah untuk remaja untuk ikut dalam kebiasaan lingkungan pergaulan dan teman-temannya. Faktor penyebab penyalahgunaan dextromethorphan dari sisi eksternal. Yang pertama, lingkungan. Faktor keluarga dan faktor lingkungan, baik di lingkungan pergaulan di sekitar rumah maupun di luar rumah atau di tempat umum. Adapun faktor-faktor dari lingkungan yang dapat mempengaruhi antara lain orang tua yang kurang komunikatif dengan anak, keadaan keluarga atau orang tua yang kurang harmonis, orang tua yang telah berpisah atau bercerai, orang tua yang terlalu membiarkan anaknya dengan semua fasilitas atau memanjakannya, dan orang tua yang sama-sama melakukan penyalahgunaan obat, narkotika, atau minuman keras. Yang kedua, masyarakat. Lingkungan masyarakat juga dapat mempengaruhi perilaku remaja, termasuk perilaku menyimpang dengan penyalahgunaan dextromethorphan. Adapun faktor-faktor tersebut yaitu mudah diperolehnya dextromethorphan di apotik, apoteker atau petugas apotek yang kurang peduli atau terkesan membiarkan, harga dextromethorphan yang murah, banyaknya acara musik di lingkungan masyarakat, dan masyarakat yang membiarkan atau tidak peduli. Selanjutnya, pergaulan. Faktor ini juga dapat menentukan kepribadian, tingkah laku, dan pola hidup seseorang.
Adapun faktor-faktor yang dapat mempengaruhi dalam lingkungan pergaulan, yaitu rasa gengsi antar teman, syarat untuk masuk ke dalam suatu kelompok remaja, solidaritas antar teman, dan cemoohan atau bulian oleh teman. Yang keempat, pendidikan. Latar belakang pendidikan yang rendah cenderung memicu dampak menyimpang, yaitu adalah kenakalan remaja. Kenakalan remaja sebagai perilaku yang dapat mengundang bertindaknya alat-alat penegak hukum oleh karena perilaku tersebut mengganggu hak-hak orang lain, termasuk membahayakan remaja sendiri, orang lain, serta masyarakat pada umumnya. Cara penyalahgunaan dextromethorphan. Yang pertama, menggunakan dextromethorphan 3-4 kali per minggu dengan masing-masing penggunaan yaitu 10 tablet atau digunakan 4 kali sehari dengan masing-masing 12 hingga 13 tablet untuk menurunkan stres. Yang kedua, dalam satu hari, obat dextromethorphan dikonsumsi beberapa puluh butir dan sering dikombinasikan dengan minuman beralkohol. Yang ketiga, dikonsumsi secara langsung ataupun dicampur dengan obat-obatan sakit kepala, kemudian dicairkan dan dikonsumsi sebanyak 20 hingga 40 butir secara bertahap dalam keadaan sehat serta bersamaan dengan minuman keras seperti alkohol. Dampak negatif penyalahgunaan dextromethorphan. Penggunaan dextromethorphan berlebihan dapat berpotensi menyebabkan beberapa hal berikut. Yang pertama yaitu intoksikasi atau overdosis dextromethorphan. Dextromethorphan dapat menimbulkan beberapa tingkat toksisitas. Hal ini tergantung dari dosis ataupun komponen dari obat tersebut. Untuk tingkat toksisitasnya dapat dilihat pada tabel. Pada beberapa kasus penyalahgunaan, efek yang ditimbulkan setelah menelan dextromethorphan dengan dosis 100 hingga 400 mg, yaitu munculnya efek euforia, tertawa sendiri, pingsan, dan hipereksitabilitas atau terjadinya peningkatan respon neuron terhadap stimulasi, sehingga sel mencetuskan beberapa potensial aksi langsung. Pada intoksikasi ringan sampai sedang, didapatkan gejala nistagmus, diaforesis, mual, dan muntah. Kemudian dengan peningkatan dosis 600 hingga 1500 mg, keracunan menjadi lebih parah dan menyebabkan halusinasi, delusi, gangguan keseimbangan saat berjalan, agitasi, dan mengantuk ekstrim. Dengan pemakaian yang lebih intensif, penyalahguna mungkin mengalami psikosis disosiatif. Yang kedua yaitu efek halusinogen disosiatif. Selain mengalami beberapa efek yang sudah dijelaskan tadi, penyalahguna juga akan mengalami efek halusinogen disosiatif, di mana pada kondisi ini, dextromethorphan dalam jumlah banyak akan memblok fungsi kesadaran dalam otak dan saraf yang akan membuat pemakainya berhalusinasi, serta tidak dapat mengontrol emosinya, sehingga memicu untuk berperilaku menyimpang. Yang ketiga yaitu berpengaruh terhadap merosotnya moralitas. Dextromethorphan dapat merusak susunan saraf pusat, sehingga cara berpikir rasional dari penyalahguna obat mulai menurun. Saraf pusat mengakibatkan seseorang tidak memiliki kontrol pada dirinya. Kontrol yang menurun kemudian menjadikan pengguna mulai melakukan hal-hal negatif yang merugikan dirinya serta lingkungan sekitarnya. Dampak yang terakhir yaitu kematian. Dextromethorphan merupakan inhibisi reseptor NMDA yang menghambat eksitasi terutama di batang otak. Hambatan eksitasi di batang otak sebagai pusat pernafasan akan mengakibatkan depresi pusat pernafasan. Kondisi demikian akan mengakibatkan otak mengalami hipoksia. Hipoksia otak akan mengakibatkan timbulnya gejala mati lemas yang berujung pada kematian. Terdapat beberapa hal yang dapat dilakukan untuk menanggulangi penyalahgunaan dextromethorphan. Yang pertama yaitu memaksimalkan peran dari kepolisian. Kepolisian diharapkan mampu menjalankan fungsi dan peranannya sebagai aparat penegak hukum untuk melaksanakan tugas dan kewajibannya sesuai dengan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002. Yang kedua yaitu bantuan dari pemerintah. Pemerintah diharapkan lebih mengencarkan informasi pada fasilitas kesehatan, khususnya apotek, mengenai perubahan atas keputusan Kepala BPOM tahun 2013 tentang pembatalan izin edar obat yang mengandung dextromethorphan sediaan tunggal.
Yang ketiga yaitu upaya preventif, yaitu dengan melakukan pembinaan kepada masyarakat agar sadar dan taat pada hukum, serta dapat berperan penting terhadap praktek pelanggaran hukum, khususnya terhadap penyalahgunaan dextrometorphan. Yang keempat yaitu bantuan dari masyarakat. Masyarakat sebagai pihak yang paling berperan penting terhadap pertumbuhan remaja, sebaiknya mampu memberikan bimbingan dalam pertumbuhan remaja ke arah yang lebih baik. Yang kelima yaitu perhatian khusus dari orang tua. Orang tua sebaiknya mengetahui aktivitas dari anak, khususnya pada masa remaja, sehingga dapat mengontrol dari penyalahgunaan obat-obatan atau produk terlarang lainnya. Yang terakhir yaitu kerjasama dari apotek. Apotek merupakan sumber dari penjualan berbagai macam obat dengan adanya apoteker yang bertanggung jawab dalam melayani orang yang membeli obat-obatan tersebut. Maka seharusnya apoteker mampu turut andil dalam upaya pencegahan terhadap penyalahgunaan obat-obatan itu sendiri. Para apoteker dapat membatasi penjualan obat-obatan yang sekiranya akan disalahgunakan, dan tidak hanya mencari untung agar obatnya laku banyak, tetapi harus dipikirkan juga dalam mengecek apakah penjualan obat ini disalahgunakan atau tidak. Caranya bisa dengan tidak melayani pembelian obat khususnya dextrometorphan dalam jumlah yang banyak atau tidak wajar. Jika hal ini dilakukan, tentunya remaja akan kesulitan mendapatkan obatnya, dan angka penyalahgunaan obat pun dapat menurun. Kesimpulan, dextrometorphan merupakan obat yang jika digunakan pada dosis yang tepat, dapat berkhasiat sebagai antitusif atau penekan batuk. Jika digunakan dengan dosis yang berlebihan akan menyebabkan gangguan pada sistem saraf pusat, sehingga dapat menyebabkan perubahan aktivitas mental, emosional, dan perilaku. Pada masa kini banyak bermunculan oknum penjual pil dextrometorphan murni, baik dalam bentuk kapsul ataupun dicampur dengan obat-obat terlarang lainnya, dan juga dikombinasikan dengan alkohol. Untuk mencegah meningkatnya dampak buruk akibat penyalahgunaan dextrometorphan ini, diperlukan adanya peran tenaga kesehatan, khususnya apoteker, orang tua, guru, masyarakat, kepolisian, serta pemerintah, secara bersama dan berkesinambungan. Contoh nyatanya yaitu seperti memberikan sosialisasi, khususnya bagi kalangan remaja. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan, semoga bermanfaat.